Salvete plurimum omnes hodie multa dicenda a me sunt id est significat nihil a me dicendum est Quotiescunque in animo sit dicere multa demum nihil dico infine nihil dico Uelim aliquantum et aliquantis per cogitare poesin id est carminificationem incipiamus radicitus a principio incipiamus a principio meae carminificationis id est poesis meae illo tempore erant mihi noti non nulli homines dediti Musis, dicamus, qui se tradebant Musis. Illi homines solebant canere in imitatione classicarum litterarum. Id est, illi carminificatores solebant sim similiter componere ac Catullus eh, Posmus dicere, Ovidius um, poetas imitabantur illius tempestatis, illius temporis. Imitabantur poetas qui tempore classico, tempore aureo, vel argenteo, uivebant. Et mihi nunc in animo... Erat canere deos classicos, canere minervam, canere uh, iovem Nunquam in animo erat. Illi poetae, homines dediti musae, vel well, musis, si sì. <laughs> plures una sunt, solebant canere classica, solebant aduc canere De joe uh, aduc canere de rebus classicis, nec non de dies classicis. Ego illo tempore nullo pacto curabam talia. Id est, curabam scolatenus. Id est, tantum proscola. Proscola mihi erat momenti, scire deos antiquos romanorum sed mihi nunquam in animo erat scribere de bacco de bacco est mihi non erat momenti scribere de bacco quia iam dudum et longum per tempus iam scripserunt de bacco mihi in animo erat canere res novas principio vere multi horum hominum deditorum musis me despiciebant quia dicebant Alexi tu canis indigna poetis est poeta canit de olimpo canit de Odisseo canit de rebus maximi momenti nec non antiquis illi homines male ferebant ego non dico me ipsum poetam sed scribo versus nec sunt versiculi qui appunto me scribere aliquid quod gravidum est non dico esse momenti sed est gravidum quod saepe confunditur hoc est Ed est, res potest esse gravida, etiam si est nullius momenti. Non nunquam pueruli clamitant et plangunt tam multum de rebus nullius momenti et faciunt rem grauem nihil ominus. Ego ita me sentio. Ita me sentio. Me sentio gravidare res nullius momenti. Et, a, et hoc ago meis carminibus. E, scilicet, amici mei, si vultis legere carmina mea, fiatis eh, patroni, id est, illic publico carmina satis saepe. Non mea omnia carmina, sed verre pretio minimo potestis legere carmina mea. Ita scriptum est, si das quinquem Talaria coque mense non ego pro uno talario coque mense publico carmina mea. Carmina mea non sunt magni momenti sed sunt valde gravida. Sunt valde gravida. Soleo canere res hodiernas quia mea nihil interest pro orcus. Mea nihil interest eh, quid canendum sit de antiquis. Antiqui iam che quinerum et, et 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 che quinerum quia erant res quotidianae non canebant res romileas tempore eh, romuli canebant res quae erant illo tempore catullus canebat sua illo tempore quo fiebant non erat res non erat exercitium stili non erat sicut nunc latinistae Solent tractare litteras, exercitium, imitatio est. Imitatio Ciceronis, imitatio Catulli, non, amici mei, mihi non erit hoc, mihi nunquam erit hoc. Ego volo componere nova, canere nova. Nullo pacto est mihi in animo imitari antiquos. Etiam si iam dudum et saipissime scripserunt, et scripserant, oportet imitare antiquos, nonne... Quia poesis sicut pictura non amici no non est imitatio moduli non est hoc non est hoc est sensus est sensus non possumus musta multum regredi non possumus musta tantum humanitatis nostrae conculcare amici mei non no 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 oportet sentire res sentire res illa lingua qua volmus eas res canere hoc est Si volo canere carmina Latine, si volo scribere carmina Latine, o portet me cogitare Latine. Amici mei, non, non est exercitium metricum. Scilicet scribimus metricae, ego scribo metricae. Mm? Sed o portet facere nostrum sistema metricum, o portet efficere ut metrica arts, non mutet nostra verba, sed potius copuletur coeat hoc est quod debemus agere mihi eh, versus veniunt in mente latine et iam metrice eh, mihi non est non est ex cogitandum comodo eh, scribam non quia mihi versus veniunt iam illo pacto Hoc modo scribimus, quia si est exercitium ubi agimus unum plus unum duo, non este poesi, amici mei, amici mei non este poesi, quia poesis carminificina arts non est, non est exercitium stilisticum, non est, non est stilicum exercitium, est prorsus sensus, qui latet in corde et si dico cor non significo were cor skilicet significo prorsus intimitas nostra intimitas nostra significo intimitatem nostra mm? ergo quid cano quid cano amici mei nu per cano male cano male mihi veniunt versus miri qui non valent exprimere id quod dicere volo non lo pacto me a perspicilla sunt semper immundissima modo obsceno aut obscenum in modum hm? possumus dicere parit carmina mea volunt loqui de sensibus difficilibus. Volo canere sensus difficiles. Volo canere res hodiernas. Volo canere limina, limina sensu. Volo etiam invenire et reperire nova verba. Salve plurimum. Salve plurimum, Gaspare. Salve plurimum. Gaudeo te gaudere, me audire. <laughs> Hoc est quod vere gaudeo. Ergo frustror profundissime, frustror maxime, quia volo canere magna, sed non valeo canere magna. Volo canere gravida, non nunquam gravida cano, sed iterum non nunquam sentio me vocem esse clamitantem in deserti locis et est aliquantum frustrationis quia ubicunque poesis latina laudetur aut collaudetur etiam oportet vos in visere meam paginam poetica in proso pro biblio illa gratis praebetur non saepe publico illi carmina sed non nunquam publico ergo si ultis sultis sis sultis pluralite hic in venitur de orsum eh, uh, pagella mea poetica e non est mihi non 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 est mundus mihi sunt multi dixeri sunt est est manipulus hm? manipulum hm? hominum qui uh, scribant latine metrice sed multi solent imitari classica et satis est de Bacco, satis est de Apolline, satis est de Catullo, oportet portet nos progredi, o portet nos prospicere, quod dicitur avant-gard, mm? quod dicitur pros, pros, illi qui antesignant, antesignani, o portet nos prospicere, prospices, esse homines quia si re, retrospicimus amici mei est manierismus est taedium est vacuitas animi sunt multi qui agunt pulcherri mego nolo eos contemnere sed non sunt mihi similes non sunt mihi similes bene habeant laudes habeant laurea sed non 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 est mihi non est mihi non est mihi laurum laur lau laureas habent eh, habent laurum mm. non non dum ergo multi dicunt Alexi, lexi quae so parti che esto certaminis aliquando non possum non possum certami, certamen partecipare quia perdo perdo contra eos qui classice agant e, imitatum in modum cui accano deserta loca occidua cano canem deserticum cano urbes ignotissimas et homo qui sit magister latinitatis ubi primum legit versum primum meum e, e dicit qui significat nihil significa uh, Quid qui est tusconia nescit esse tus in arizona eh? et ergo dicit aile pff, est idiota est est plane est plane buco. ergo id est cui bono dicunt cui bono ego mihi non est competitio mihi non est mihi non est locus in quo possim certami certamen participare et hoc est amici mei hoc est bene est bene est et iam carminificina poesis non est aliquid quod potest metitioni venire non est aliquid quod potest experiri et quantificare est inquantificabilis ergo scilicet stat per iudicium hominum et non expecto homines amare mea carmina sed si ultis videre mea carmina est pagina mea patronatoria et illic uh, were licet legere quae scribam optima non publico omnia quae quotidie scribo carmen quotidie scribo carmen disti cum et non nunquam ploro me non valere hm? non nulla carmina mea sunt prorsus querelae hm? querelae mei ipsius haud valentis comunicare exprimere eh, quid sit in animo semper habeo petasum semper habeo petasum potest esse eh, quaestio cur semper habes petasum quia est est signum est signum mei si quis mendo intrat meam emissionem stati stati intellegit me non esse alium latinistam quia petasus talis indicat alexium cosanum nec non texianum <laughs> ergo hoc est hoc est est uh, valde sordi dunic uh, suspicor esse aliquantum undandi. Ideamus an melius sit, melius est, Melius est nonne potestis mihi scribere Melius est <laughs> quam ante asic <laughs> fortasse tetigi digito meo sordido et dende male videbatur hoc nescio uh, <laughs> discernere et ergo inspiciebam hunc librum hunc librum inspiciebam est liber trilinguis de lingua anglica, latina et eh, uh, graeca et mihi hic quid entur non nulla eres satis mirae eh, quod ego non non dixerim bene est uh, i am very truly yours mm? totus tuus sum yes, bene est mihi non male videtur sed non nulla videtur non nulla videntur satis satis mira satis mira non nulla videntur mm. nunc non non in oculos venium sed non nulla sunt ali quantum mira est dico est opus magnum sed no, no, latine ad modum inquinate loqueris mm? sententia maximi momenti latine ad modum inquinate loqueris Ide non loqueris bene latine loqueris aliquantum aliquantum confuse aliquantum male mm? aliquantum barbariche modo barbarico loqueris fieri potest omnes nos loquimur aliquando satis barbariche cur facile responsu cur Quia non nativi sumus latiniloqui. Sumus latiniloqui de facto, de facto. Mm? Non sumus naturaliter latiniloqui. Sumus latin latiniloqui de facto, de facto. Ergo, ideamus volebam vobis monstrare hanc imaginem. volebam vobis monstrare hanc imaginem. Qua velim canere, eh, in carmine quodam, iam dudum cano talia, hm? eh, si ultis scire quidnam canam oportet inspicere has imagines. Ego iam dudum suscepi motum mm, artificum artificum eh, qui eh, vocatur liminaritas mihi placet liminaritas et ergo soleo canere liminaritate liminal spaces cur potestis merogare cur alexi uis eh, canere liminaritate nunquam in europa erat in animo canere liminaritate canebam potius eh, quae dicuntur psychodelica cur ergo alexi uis canere eh, liminaritate qui ego in civitatibus foederatis uidi di saepissime liminaritate et liminares locos in civitatibus foederatis facilli me potes invenire et obvenire tales locos mm. in tennesia est tennesia hic hic skiliket est tennesia Tēnēsia, ergo, tempus fit satis mirum. Pe in Europa pluit, bene, non est sol. In Tēnēsia potest fieri maxime pluat et eh, cosit sol. E est quod, est quod ego ferme nunquam vidim. Cositan consit? Mm. Consum, nescio, fortasse non est verbum verum adsit pariter una sol hm possumus dicere in in uh, his caterri subi wersor iam dudu ma mihi mei wix possum me italia eh? possunt fier italia qua mira sunt qua mire uh, eh, videntur idest hic est tempestas qua in europa rarissime videtur sed quia hic in planibus continentalibus, eh, civitatum, federatarum, sive statum, unitorum, eh, tempus mutanimis est, id est, mutat animum est tempus varium, tempus mutanime, id dixit mutanimis, tempus mutanime, tempus mutanime est. Id est, mutat eh, statum, caeli, velocissime et ergo potest fieri ut videantur tali ergo potest fieri ut supra supra hoc domicilium sol splendeat et supra alterum iuxtim domicilium pluat hoc est quod possumus observare in civitatibus foederatis et hoc est quod ego vel in canere Vuelim well, canere limina. Limina oppositorum. Ergo quid vis canere volo canere limina oppositorum. Vuel well, oppositarum rerum. Quod volo dicere iterum iterunque volo vere repetere et iterare quaque mea emissione volo veniam petere ab illis hominibus qui fortasse offensi sunt awerbis meis de bello ego non levam bellum sum homo qui solet iocari de rebus atris habeo hilaritatem atram soleo hilariter tractare res valde valde atras neque est de alieno malo non iocor de alienis malis iocor etiam de meis malis sum homo qui solet semper omnia mala quae fiant sibi hilariter tractare non nunquam videor iocari sed credite mihi illa hilaritas est persona tristitiae ma well, vere tristis vere sunt tristis et si fio tristis soleo exorcizare hm? Mm? soleo exorcificare meas tristitias risu amarrimo non est risus oh, oh, oh sumus in festo omnes amici saltandum est est risus amarus et potest fieri ut timeam multum ut tristiter agam multum nec non ioker hoc etiam fitte morte meorum iocor de affinibus Uh, mortuis non quia eos eh, uh, di colere volo sive ve dis respectare di respectare dis di dis non est quia volo eos in iuris afficere est quia volo meam sanitatem et meam tristitiam eridere Eridere tristitiam volo. Homines valde, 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 hilares non nunquam sunt. Homines valde, valde, tristes. Ergo quaeso dico iterum, iterumque. E, non erat mihi in animo irridere bellum. Non erat mihi in animo. Sic posui piscem clamitantem bellum sed non est et etiam iam medixis et non pro parte quadam esse non significat me vel bellum amici mei quis quid ad mihi scripsit alexi tu habes fautorem Ukrainum, tu fortasse whiskire hoc sic et uere uere atsum precibus et consternationem consternatione cordis non est hoc non est hoc nullo pacto est hoc nullo pacto potest esse hoc nullo pacto in animo meo est irrisio de bello in animo meo est celebratio insanitatis humanae Uix possum capax fieri intellegere humanitatem et uix possum animo ferre esse homines qui dicant pro russia sto pro ucraina sto qui a meo mea quidem sententia est insanum est insanum populus constat multis hominibus et variis hominibus sunt sancti inter russos sunt sancti inter ukrainos sunt maximi peccatores inter ukrainos et sunt maximi peccatores inter russos sic ut inter italos sic ut inter americanos ego olim oliorum olim oliorum nunc dico semper olim oliorum sed aliquando vidi quendam hominem dicere canes sunt americani canes sunt americani pater amici mei et ego scripsi georgi vocator georgius quae so ne dixeris ne dixeris hoc mea familia americana est mea uxor americana est mei discipuli americani sunt, non sunt canes. Non possum animo tenere quo pacto possimus dicere populus est perdendus. Non est facile, non est ita facile sumus homines et homo sum nihil humanum a me alienum puto parafraso aliquantum sed verum est homo qui sicut noster amicus vivit in brasilia est homo qui Amat matrem suam. Est homo qui profilio, si habet filium, paratus est mori. Dicis gratia. Sunt excepta. Sunt canes homines. Et etiam canis non semper est canis comodo nos cogitemus esse canem non est ille homo qui vivit in brasilia ille homo qui vivit in ucraina percipit sentit timorem et terrorem sic ut ego sic ut pater meus senserat sic ut mater mea sentit possum ne ego dicere bene esse bellum possum ne ego dicere bene esse bellum ubi homo sentit terrorem et angorem sic senserat pater meus non possum ne ego dicere bene esse bellum et ego allo cor vos qui dicitis bene est bene est quia Ucraini male sunt bene est si Russi omnes moriunt ur quia male sunt utraliqua utraliquae utralibet sententia sitis estis deliri quae ego nullo pacto possum ferre esse condicione in qua homines sentiunt terrorem angorem disperatione amici mei non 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 ego non posso ferre wex non posso ferre wexillum non posso me proclamare pro parte quadam quia non est belligerandum semper contra bellum amici mei semper contra bellum semper contra bellum erasmus nos docuit erasmus nos docuit bene redibo su min emissione Erasmus Nos docuit optime de hacre Semper contra bellum nunquam pro bello nunquam pro bello Bellum bonum est eis qui bellum nesciunt Erasmus est exemplar humanitatis sedentiam catholicitatis Si sumus humanistae Erasmus erit noster exemplar. Si sumus catholici Erasmus erit etiam dupliciter exemplar. Qua ego vidi, ego vidi multos catholicos americanos pro bello esse. Longe difficilius est eos invenire in Europa. Longe difficilius. Aliquo pacto etiam catholici americani non nullis de rebus videntur baptistae. Sed Erasmus nos docuit de querela pacis, amici mei, oportet omnes legere, et vere trascendit et praeterit, causas belli cui bono ego volo repetere volo iterare sit mihi venia qui a no ridere bellum sum homo qui solet irridere res malas et iam de meis rebus ita locor de meis rebus de meis mortuis io semper de cancro quia omnes mei mortui sunt cancro non est quia est festum faciendum rideo qui a volo exorcificare meam miseram conditionem humana sic ut et nunc non lo repetere iterum dixi iam si quis sentit terrorem et angorem sic ego possum sentire sic pater meus senserat sic ut omnes mei sentiunt nullo pacto possum fauere ei rei possum intellegere partes possum dicere possum discernere causa sed non facit justificationem discernere causas non facit discrim non facit justificatione discernere causas facit intellectum rei ergo possum intellegere cur res facta sint cur est historia ut intellegamus ut intellegamus et uitemus tales res bellum definire debemus tu dicis gaspare et bellum <laughs> unde venit verbum bellum venite qui a bene videtur belle videtur sunt verba quae videntur ferme cognata sed nullo pacto sunt so, sunt cognata bellum et duellum bellum et duellum sunt cognata duellum venitex duo id est duellare significat facere duatim hm mm? possumus dicere duatim binatim. Id est ergo agere non competere qui a modo latino modo antico competere significat non iurgare, mm? amici mei intellegatis quia hic est sensus totius rei sensus totius mundi competitio non competition non mm, volmus agere semper melius reliquis. Latine non significa tok, latine non significa tok et non con significavit tok. Latine competere significat collaborare. Latine competere significat omnes una petimus. Deinde collateraliter significat etiam quia omnes una petimus ergo iurgamus inter nos. Sed non est in etimologia, est consequentia rei, quia ergo si omnes competimus inter nos possumus competere et amice agere ut omnes una veniamus ad metam sed possumus etiam agere inimice et velle solos venire ad metam hm mm? sed est discrimen noctis et diei qui a competitio est vox media competitio est vox media significat una cum aliis petere competere Si exempli gratia sumus familia ego et gemma competimus pro victu. Competimus pro victu. Qui significa competimus habere salarium, competimus habere pecuniam ut vivamus. Sed non significat nos agere vicissim mm, inimice. Possumus competere et iuare nos ipsos. Possumus competere et obesse proximo. Et hoc est duellum. Hoc est duellum. Quia duatim agis. Duatim. Hm? Mm? Individue. Quia tu non vis vincere, tu vis solus vincere. Si vis solus vincere, ergo eris competitor. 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 Est ne bonum hoc modo Non, non est bonum, quia tu uh, solves longe, longe plus temporis, teres longe, longe plus temporis. Simus fit communium, collaboratio, commercium, omnes imus in lunam, amici mei. Quia quid fit? Si quid in guberno habetur et nunc loquor ferme communista vos quitis me non esse communista mi est conservativus alexius cosanus sed non significat alexius cosanus eh, qui est conservativus est stultus non significat hoc ergo intellego curiuimus in lunam? bende qui dan potes scribere ah, nunc quam iuimus in lunam. bene tu es prorsus conspirator bene est id ma ne in tuo in tua sede tibi bene volo est skilich sed cur iwi mus in luna iwi mus in luna quia erat apparatus gubernativus qui volebat ire in lunam si quidam texianus vultire in luna met secundus texianus vultire in luna met ter tertius arcanzianus vultire in luna et californianus omnes agunt longissimum tempus possunt fortasse appetere quod volunt et aliquantum claudicus vel claudicus agunt agunt aliquantum claudicanter si immo omnes quiitates foederata et volunt ire in luna ibunt in lunam quia est est officina gubernativa quae omnes optimos colligit. O competere illo pacto, amici, quia sim meum domicilium ultire in luna, et omnes domicili, uh, om, omnes dom, omnia domicilia americana voluntire in luna, nemo ibit in luna, sed si sì, omnes convenimus uh, seligimus eos optimos, ibimus in luna. Et non sum comunista quaeso, non sum comunista ne, sum conservativus intellego esse limina cuius rei sed oportet oculate semper ager, amici qua esso et non ferme satis est quia locutus sum maxime et vehementer et volo salutare vos bene salve plurimum januari mihi placet nomen mihi multum placet nomen januarius hm? Januarius est ferme ille qui in janua est, qui ingressum inspicit. Salve plurimum, lama, salve plurimum, salve plurimum. E, ego manebo hic, expectabo, est longa emis, satis longa, potestis vide, est longa qui alocutusum sine pausa ab initio usquad finem et ni quis eh, rogabit qui piam eh, clauda emissione quando uobis eh, nuntiare cras publica publicata iri pelliculam in qua uidentur discipuli mei loqui latine interprandium est non locuntur latine interlectione facile locuntur latine interprandium intercesse multis cum cui bono oportet multum audere ut bene possimus aliquando fructus carpere multum locuntur garrule locuntur sed amici mei est aliquid quod debetis videre cras publicabo hank pelliculam hank pelliculam a ah, tu o oh, amiche mi gaspare mm. erravi legends tu dixisti bellum finire debemus sic sì, oportet finire bellum eh, Be bellum erit semper peius in anno serit semper peius non est bellum quod a ah, sunt centum milites centum equites non nunc loquimur de pirobol pirobolis nuclearis nuclearibus non est ut oli moliorum non possumus necare centum milia hominum uno ictu milionia hominum possumus necare uno ictu salve plurimum salve plurimum logane gaudeo te ad esse ferme in fine sum locutus sum dixerim multum sed fortasse multum plateratus sum plateratus sum plateravi multum plateravi multum fortasse plateravi Blatera estne etiam deponens verbum, non puto, blateror. fortasse a uidetur ferme forma stativa, sed non puto esse deponens verbum. Multum blatero. Multum blatero, uh, locutusum de bello. Mm. Sic. Intellego modo scola liberato liberatus te ad esse vidi. Intellego tu multum, multum, ita, multum incumbis in scolis, celebrandis, semper aliquo in loco, sic, semper bellum quodam est aliquo in loco. Sed si were fit eh, progressus civitatum bellum rarius fit quod est verum e ergo si qui sticit Alexi tu es comunista. non sum comunista, qui appunto communismum non ferre pacem uh, immo puto liberalismum ferre pacem sed non liberalismus ille qui sine frenis sit et, et est est est, est aliquantum mirum est aliquantum mirum Ita non deponens est, erat tantum mendum in cerebro meo, erat eh, rotula dentata quae non operabatur, iam, illo momento quo loquebar. Sic, sì, doceo graec conor, sed est satis, satis eh, simplex, quia locur de illo libro qui Atenase vocatur tergo est satis uh, satis simplex satis simplex estin, et tois agrois est in et ita por sunt et ergo di, di tii, uh, sunt sunt se, sunt et et uh, quaestiones uh, quae satis uh, facile fiunt didi qui graeque diutissime utuere dicam, nunquam debito cum studio, nequem debito cum amore, utuere dicam. Fortasse quia magistra mea uere malo animo ferebat eos qui minus graece callerent. Mihi erat magistra, quae docebat etiam litteras latinas et linguam latinam, Semper faciebat linguam latinam minoris momenti eh, quam linguam graecam. Et ergo ferme ex oppositione ego dixis cisne quid ego imo agam oppositum. Mm? Ex oppositione agam oppositum. Dest, semper faciam maioris momenti linguam momentis eh, quam mutare non potero. Nihil hominus hac in divitia eh, latinitatis libenter versabor. Libenter versabor. Eh, ein sapius contemptam esse graecam quomodo dest were quod semper dicitur de lingua graeca est eam esse aptiorem philosophiae nec non dignor ni digniorem philosophia quod dicto ergo dignorem dicis gratia. Est omnes dicunt, ah, lingua graeca non habet limina potes vere verba fingere sine limite, quod ego contendo est etiam latine nos posse fingere verba sine limine. Tantum est estilo. stilo, cicero non agebat, immo omnes graeci ageban, nihil hominus primo tempore latinitatis antiqua latinitate hoc eh, fieri solebat. Intellego, intellego, intellego. Mea quidem sententiam, mea quidem sententi est ob evang, evangelia, quia evangelia sunt graecitas skeletica, ossica, eh? est graecitas valde, valde simplificata, est coine, sed non tanto un coin es etiam simplificata coin nec non aliquantum barbarica et non est eh, prosus propudium medicre hoc ca ja, non quam putavi evangelia esse opus literarium est opus alius farina alterius farina et iam maioris momenti sed non est opus literarium latinitas Latinitas, Graecitas, Evangelii est Graecitas valde, valde macra. Sic. Est Graecitas quae facilime legi potest. Non est ut legere Tucididen. Eh? Non est ut legere Plutarchum. Illi sunt auctores Graecilo qui, qui scribebant qui qui scribebant hodie oh, omnia deponenti a facio est mi euertio mentis omnia deponenti a scribebant ur scribebant eh, sua materna lingua evangelista scribebant graeche quia volebant vulgare volebant pandere eh, notitiam Iesu toto in mundo <laughs> et etiam quod nice vixit quod est ali quantum irre irre irre, irre erens nec non verum nec non ver sed non lo iocari de sed ali quantum verum est id est dixit sed cur eh, spiritus sanctus dum eh, docet Graece evangelistas non bene eos docet Graece. Que non est opus literarium, est, est documentum, est documentum. Non oportebat conscribere aliquid exametris eh, omericis. Oportebat scribere aliquid quod legeretur ubique nihil omnes mawet mihi quod dixit uh, eh, mice qui est id est cur spiritus sanctus non docuit eos graeque conchine non erat momenti non erat momenti non erat momenti nice erat callidus homo non assentior de rebus sed lego libenter lego libenter lego libenter non lego calvinistas etiam si quis contra meam fidem dicit oportet qualiter contra meam fidem dicat si quis dicit contra meam fidem non est momenti quid dicat est momenti qualiter dicat qui a volo legere si bene dicitur et amni assentior hoc est non lego Lutherum, non lego habeo respectatione humana hm? Mm? intellego esse homines qui non assentiantur bene est sed est lutherus, tende est calvinus, qui est longe, longe, longe sub, sub, mm, sub pedibus. ha huh. Cur non lego? Que a credere meum deum esse praedestinatorem qui seligat homines suo imperscrutabili iudicio et dilecto suo ferme mittat homines ignaros et in, in, ingenuos in inferno in infernum est in iuria maxima meo deo hoc est Amici miei, sentio me stati super quei di Xisse. Uh, In proximo, in prossimo.